Añí beci cómoi no niyum, há, olfo hotá koiyum. Ar amar sáte ek guest asé, hotá uní koibo, há. তোমরা সবাই এখানে থাকো না? বেগ্গুন কষ্ট করে থাকো। তা তোমরা সবাই মিলেমিশে থাকিবা, মিলেমিশে একসাথে থাকিবা, কোনো কাইজ্জা না করিবা, কোনো দুশমনি না করিবা, হ্যাঁ? শান্তিতে থাকিবা। আর এই দেশের নাম কি? বাংলাদেশ। এটা কি তোমাদের দেশ? না। তোমাদের দেশের নাম কি? আরকান। আরো জোরে। আরকান। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó bái ókkol? Ar bóin ókkol ore becara ókkol, ya, buzze hotá. Onora fúnon né hotá, ba, ar bóin ókkol asé de ine? Bekkúne fúnon né ze? Ó, fizor kine hotá no aiyér duwa. Fúnon né bekkúne? Mashallah. Aijja ere ehóne añárar sáre, CIC sáre ekká hotá hoiyé. Añára ere bicí hom thaimolla ere aiccí. Óiye né ze? Ere tháibolla honnúa aiccé? Ere tháibolla honnúa aiccé, tulo ze? Alhamdulillah. Ere hijrot gorí bol borai wafes zaibolla honnúa aiccé? Mashallah, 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 mashallah. Jazakallah khair. Hotá óilde ekkán ziyán tuáñttún iya asé, erada asé, mane erada yíanoré fura goríbolla hí eradar mutabik mehénotor zorurot asé. Mane ze onorá ere bol kéla sóo félon bekkúne no? Saidé no? Ere Ronaldore hone sino? Át tulo ze. Ei mashallah, mashallah, mashallah. Ronaldo duniyar uggwá best player or bútottún. Onorá bekkúne zano no? Mane Ronaldo ziba asé, íbaye 1.5 gónta bol kélaibálla ekdine, íbaye ekdinor maze 12 gónta practice goré. Keén goré de ze? 12 gónta practice goré. 1.5 gónta bol kélaibálla 12 gónta ki goré ze? 12 gónta practice goré. Étalla híba aijja ze makamor maze asé, híba hí makamor maze asé de. Mane ze Allaye híbare talent diyé, no de no hoir. Talent mani kuduroti hunar. Kuduroti hunar, foidaici. Íba foida óite Allaye íbare hodún, zendilla niki añárar báiyainor hodún asé, gas baade suwari gas eggúa dúnor age suru loi de. Ene, íba to íbar hunar, talent yián. Yián zodi íba sóiyi zagat laga, gas baiyóre maincóre suwari fari de, bura burire suwab faibo. Mane, sur goille guná óibo, fiça háibo, jelot zaibo. Talent yiánore sóiyi zagar maze istemal goille ki óibo? Hé? Endilla aró talent asé, añárar fuainde bála bála, mane, karate zane. Mane, bol kéla zane. Zane de no ze? Gella gella uggwá CIC officer aró hoódde, hoódde onorar fuainde hoódde bol beci cúndor kéla zane, hoódde gol di no zane háli. Hoódde beci cúndor bol kéla zane, gol di no zane bóle. Hoódde kiyólla bái? Hoódde bekkúne gol di no zane della. Bekkúne gol, bekkúne gol di zane della. No, team work ówa foribo. Age ki ówa foribo? Team work. Team work cíka foribo. Team work cíkile defender or defender or ham, midfielder or midfielder or ham, tar bade ki? Striker or striker or ham, forward or forward or ham. Yá, yó Ronaldor mesal onora endilla dise de, onora zodi hoó, añára añárar decor maze azadir sáte táibolla, wafes zaibolla goi sai. Só né zó? Só, alhamdulillah. Muiyó só. Hé, muiyó aiyóm bóle decot zaibolla goi. Engo, more loi zaiba né hoóde? Inshallah. Zaibolla, mor nam Sujauddin, mor nam Sujauddin, no sino hoóde, ibare mor nam Sujauddin, muiyó bái tuáñra Rohingya hoóde, Arkanot aiccí de. No? Tóile wafes zaibolla, zendilla niki Ronaldo top football player bonibolla, ibattún kessú ham gora óiye, ek lamba de, iba discipline. Iba ki ze? Discipline. Iba beinna sóra fojorottú uri uri iba dure. Iba swimming gore. Hé? Iba exercise gore. Iba practice gore. Discipline. Dui lombor or maze iba fan cigarette no há, ere fan cigarette no há de itara át tulo sai. Ó, mashallah, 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 Allah rahmot gorouk. Allah rahmot gorouk. Decot zaibar mon tákile fan no háiyo, ekka gori meherbani gori. Kiyólla discipline. Onorattún, onorar hók loibálla, onorattún mozbut ówa foribó. jismani mozbut ówa foribó, mansik, mane demaki mozbut ówa foribó, zeheni mozbut ówa foribó. Ói foribó né no foribó ze? Tar bade elóm cíka foribó. Onorár discipline yián keéngori deháibo de hoó faro né? Onorár solasol loi dehá zaibo de. Onorá ere plastik eggúa háiba de, ere rastar maze félai diyó óile, onorá zaga yián izzot gorer mone óiye né ze? No. Tóile onoráre nizoré nize izzot gora foribó. Nizoré nize izzot goille maincé onoráre ki goríbo? Izzot goríbo. Onor bái ibáre zodi no tháiye óile maincé izzot goríbo né maincé ibáre? Ibáre zodi tui izzot gorí rakó, areggúa báiye izzot gorí rakíbo. Keén hoó ze? Tuñí tuáñr bóinoré zodi ze izzot gorí no rakíle, tuáñr bóinoré ar ekzone hoó, tuáñr bái, erá bekkún Rohingya, onorá bái bóin no niki? Bái bóin no? Onorá zone zone ki gorá foribó? Muhábbot gorá foribó, izzot gorá foribó. Tar bade onorár izzot hoñtté aibó de óile, onorá nizoré nize izzot goille. Keéngori? Onorár solasol sóiyi ói zagói foribó. Óine to? Añára zibá hotá hoiyúm, ek báiye ek báiye, añárar hotár lebasor moijjé eggúa azad koumor kúcbu óra foribó. Ki de? Galagali azad koume no de. Ar galagali hone de de hoó né? Jahannamor bacindaye galagali de de. Jonnotor moijjé bóle diyan ciz, jahannam loi jonnot loi forok táibo de re. Jonnotor moijjé maincé bóle salam dua goribo, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ken asó, bái, gom asó?" Hé? Jahannamor moijjé, ora kuttún gal dite, moto gal to no era. Ora kuttún gal dite, jahannamor moijjé soribo de. Naki tuáñra jahannamor bacinda boniba, naki jonnotor bacinda boniba? Jonnotor bacinda bonle dua galagali goriba, naki salam dua goriba? Naki bála bála hotá hoiba, naki hóraf hóraf hotá hoiba? Plastik hái bare feliba no hono? Fan hái ere mariba no hono? Kintu jahannamor bacindar maincór ham. Azad koumor fitorot endilla no. Ki de? Ekka gori wapos hoó na. Azad koumor fitorot endilla no. Azad koumor fitorot beci akhlaki. Azad koumor fitorot mehénnoti. Azad koumor fitorot ziba asé, híba óilde fikir gore de mehénnot. Thaimore borbad no dibo, waste no goribo thaimore. Keén hoó ze? Onoráre Bormaye Moge zulum gorí ore ere foóñsaiye, añárar báiyain ere asé de, ítara onoráre sáhara di, di no de ze? Añáráre sáhara di, añára ítarare beci cúkuriya gorí. Ze gale cúkuriya gorí, añára amole cúkuriya goijjum de re. Añára sobse boro amole cúkuriya ki óibo ne? Onoré ekkán góror moijjé dawot diye, ze dawot one ki góror moijjé ki meheman ne ze? Hí góror moijjé kessú usul asé de, hínore falon goron kar zimma? Mehemanor zimma. Usul inore báñgiyón bóle, kanun inore báñgiyón bóle, meheman yattin góror bóle gom lagibo né bura lagibo? Bura lagibo. Yá, yó, ere zehón añára aiccí, eriyar kessú usul asé, usul hín motabek añára soliyum. Criminal ham no goijjum. Ene ze, dui lombor moijjé hotá fura gele, dui lombor moijjé añárar ziyán izzot asé, yíanore baráiballa añárattú ki gora foribo? Keéngori kucíc goijjum de ze? Ettefak óiye. Cúru nizoré nize izzot goijjum. Nizor báiyoré nizottún izzot gora foribo, nizor bóinoré nizottún izzot gora foribo. Ar bóin endoré ekkán meherbani gorí request gorí na. Onora meherbani gorí fan hái aiyé de beçai beçai górot gólto no diyo. Keéngori fariba né de? Hé? Ekka doñr gorí hoó na, ó bái, bor bóin ókkol, bor bóin ókkol, ere de hom aiccé bolla. Ar bóin ere asé de ítara wa. Keéngori ze fan hái aiyé de beçai beçai górot gólto no diyo hoi fariba né? Fan hái hái ere tuáñr fuar dudor botolot de bisi felar. Hé? Hóde siyasi ofis zede hóde, hóde ar hóde bisi cúñço, hóde ekka dud háibolla hóde ki no far, dudor bandi no far. Mogore fan hái ere fan ere, fan moijjé guzi guzi ere, 50 tiyar fan loi ere guzi gurer. Te fan háile górot gólto no diba, hóde folla dud ano goi hoiba. Hé? Te dui lombor moijjé hoilam, ek lombor moijjé nizor izzot gora foribo. Nizor izzot nize keéngori goijjum de? Nizor báiyoré nize izzot goijjum, nizor akhlakore thík goijjum, foñte gare añára táki de zaga añára añára izzot goijjum. Añí táki de zaga añárar moijjé fanor siri felaile, añí táki de zaga añárar moijjé plastikor felaile, cúndor óibo né hóraf óibo? Yián izzot óibo né beizzot óibo? Beizzot óibo. Tin lombor moijjé discipline. Discipline tákiyum. Añára bekkúne fañs wokto nomaz foijjum, discipline. Hé? Añára gare ki rakíyum? Foriskar rakíyum. Foriskar, saf sutura, mozbut, exercise goijjum. Hé? Zete zorurot ó, ete hamot aiyé fán. Keén hoó? Karate cíkiyum, futbol kélaiyum, hé? Mogor sehétore gom rakíyum. Zehénore gom rakíyum. Keéngori talimot boi, fonná fori, maincór cíkka ta cíkka goríyore tar zehénore ki rakíyum? Mozbut goríyum. Jahannamir bácinda dilla gún no soliyum. Har dilla soliyum de? Jonnotir bácinda, zin azadi zehénor bácinda. Keén hoó ze? Mane, Allaye añáráre bekkúnore toufik douk, Allaye añáráre beci hom thaimor maze, añárar decór maze wafes zai goiddé na, añáráre uggwá azad zindigi goríbolla Allaye toufik douk. Amin. Allaye añárar bóinaindóre, añárattú aiyér de fuainindóre azad zominor maze azad zindigi gorí, uggwá izzotdar zindigi goríbolla Allaye toufik douk. Híndilla hoó de, añára ittú táiyore híndilla izzotdar zindigi keéngori goré de, hín añárar ulama ekramottu, añárar murubbi ókkolottu cíki cíkiyore híndilla zindigire solai soli faribólla Allaye toufik douk. Ei decór maze zin añáráre hédmot goittá asé, zin añárar mehzbani, zin mehzban asé, iyane, ei decór de asé, host asé, hítarare añáráre cúkuriya gorí fari de híndilla maat de Allah, Allah añáráre toufik douk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, accá, sar, hoó de mui bóle, hotíyar somne yián ekká hoitó hoór. Yián ekkán kothin sual háli. Mui Arkanor Coktor maze foida óiyum mui. Kintu dai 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 ekko dák maze Australia foóñsiyum mui. সবাই ভালা আছে নি? ভালা? হ্যাঁ? শোনা যায়? আমার কথা শোনা যায়? আচ্ছা, ঠিক আছে। আমি তো সব মোবাইল দেখি, মানুষের মাথা কই? কিন্তু মানুষের মাথা দেখি না, খালি মোবাইল দেখি। হ্যাঁ, খালি মোবাইল। আচ্ছা, ঠিক আছে। তোমরা কি গান পছন্দ করতেছে? হ্যাঁ, আচ্ছা, ঠিক আছে, অসুবিধা নাই। আমি বেশি সময় ন নিউম। হ্যাঁ, অল্প কথা কইউম। আর আমার সাথে এক গেস্ট আছে, কথা উনি কইব। হ্যাঁ, তোমরা সবাই এখানে থাকো না? বেগ্গুন কষ্ট করে থাকো। তা তোমরা সবাই মিলেমিশে থাকিবা, মিলেমিশে একসাথে থাকিবা, কোনো কাইজ্জা না করিবা, কোনো দুশমনি না করিবা। হ্যাঁ, শান্তিতে থাকিবা। আর এই দেশের নাম কি? এটা কি তোমাদের দেশ? না। তোমাদের দেশের নাম কি? আরকান। আরো জোরে। আরকান। হ্যাঁ। তোমাদের দেশের জমিনে, এই বাংলাদেশের জমিনে তোমরা যখন আসো, তখন কি করিবার পারিব? বাংলাদেশের আইন মানিয়া চলিতে হইব। বুঝা গেছে? এই মা বোন ছেলে পেলে যারা আছো, সবাই বাংলাদেশের আইন মানিয়া চলিবার পারিব। হ্যাঁ, কোনো ইলিগাল, কোনো খারাপ কাজ ন করন যাইব। বুঝা গেছে? তাহলে কি হবে? বাংলাদেশের হুকুমতের যে আইন, সে আইনের দ্বারা তোমরা কি হবা? সাজা পাইবা, পানিশমেন্ট পাইবা, দোষী হইবা। তো তোমরা আছো আমাদের দেশে, তাই না? তা আমাদের দেশে তোমরা আইসা সাজা পাও, এটা আমরা চাই না। হ্যাঁ, তোমরা মুসলমান না? তা আমরাও মুসলমান। তো মুসলমান মুসলমান ভাই ভাই। সো আমরা চাই না যে তো আমার কোনো মুসলমান ভাই এইখানে আইসা কেউ সাজা পাক, কেউ পানিশমেন্ট পাক। হ্যাঁ, তো সেই জন্য সবাই তোমরা ভালা থাকিবা, একসাথে থাকিবা, মিল মহব্বতের সাথে থাকিবা, কোনো খারাপ কাজ ন করিবা। বাংলাদেশের আইন খুবই কড়া, খুবই কঠিন। হ্যাঁ, এই আইনের মধ্যে পড়িলে তোমরা কি কেউ বাঁচাইতে ন আইব। একটা কথা সবসময় মাথায় রাখিবা, বিপদে পড়িলে কেউ ন আইব বাঁচাইতে, কেউ ন আইব। হ্যাঁ, সো বিপদে পড়ন ন যাইব, বাংলাদেশে বিপদে পড়ন ন যাইব। আর একটা কাজ করিবা, কি করিবা? আল্লাহর কাছে দোয়া করিবা। হ্যাঁ, কি তোমরা যেন তোমাদের জমিনে ফেরত যাইতে পারো। হ্যাঁ, তোমরা যেন তোমাদের জমিনে ফেরত যাইতে পারো, আল্লাহ যেন সেই ব্যবস্থা করে। এই দোয়া করন লাগিব সবাইকে। হ্যাঁ, ইনশাআল্লাহ। আমি আর বেশি কথা না কইউম। আমার ভাই আছে এখানে, সে এখন তোমাদের উদ্দেশ্যে কথা কইব। সে তার পরিচয় দিব। এটা একটা সারপ্রাইজ। হ্যাঁ, এটা একটা সারপ্রাইজ। তোমরা তার কথা মন দিয়ে শুনিবা। হ্যাঁ, এরপর আমরা চলে যাব। হ্যাঁ, ওকে, সবাই ভালো থাকো। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম।